Olga Ungureanu-Parfönova geçindi uzun hastalıından sora. O 46 yaşındaydı. Bitki yıllar o işledi Komrattakı Dmitriy Savastinin adına resim okulunda. Onu anmak için Beşalmanın muzeyindä kuruldu onun bitki resimnerindän bir sergi. İşlerdän, angılarını o ölä dä etiştirämedi göstermää geniş sevän onun zanaatını auditoriyasına. Bu işlerlän artık var nasıl tanışmaa, nışanadı anılmış resimcikanın dostu Lüdmila Karaçoban-Marin. Ekspoziţiyada gösterili Olganın en özäl işleri. Burada oldu onun dört sergisi. Bu, var nicä demää, onun anmak gün, diil gününä deyni. Ona anmak deyni bu sergi. Burada var resimnär, angıları hiç kimsecii hiç bir kerä bilä görmedilär. Olga bütün yaşaması hiç utanmardı sölemää, ani onun üüredicisi Tanas Karaçoban, onun ruh yardımcısı, ruh öndercisi Dmitriy Karaçoban. Olga Ungureanu-Parfönova anılmış Gagauziyanın hem aşırıda resimcikası, duudu kıran ayın 12-sindä 1974-cü yılda. Başardı Tiraspoldakı devlet universitetini. O baaladı yaşamasını resimcilik uurunnan. Bitki 10 yılın süresindä öndercilik etti Komrat bölgesinin resimcilik galereyasında. Onun zanaatı geniş maanalı. Debüt sergisi, angısı ilişti gençlerin gözlerinä girdikçä muzeyä, belli etti bunu. Burada gösterili sade birkaç resim Olganın bitki 40 işindän. Beni şaşırdı bitki resimneri Olganın. Onnar diil nicä başkaları, hem pek maanalı. Açık renkleri dä, boyaları da. Bu resimnerdä açıklanılêr bir büük annatma. En pek sevdim onun sarı renklerindä gösterilmiş kızı. Pek gözäl yazılı kahramannarı, şıralı boyaları da. Pek beendim. Hiç bilmäzdim, ani var bölä incä zanaat uzmanı Gagauziyada. Ama şindi üürendim da pek hodulanêrım. O kadar gözäl yazmış hem göstermiş. Gözümä ilişti kırmızı çiçeklärlän resim. Pek dual yazmış hem sevindirer gözümü dä. Duyguları da açêr herkezindä. Больше всего мне понравились картины девушки в оранжевых катанах и натюрморт, потому что... Pek beendim duallıını, angısını kullanmış yazarkana resimneri. Natürmort pek açık hem şıralı resimni. Kız da pek gözäl. Resimnerdä hepsini kolay görmää hem annamaa avtorun neetlerini işlerindä. Выставку, я бы точно не увидела эти картины, потому что очень редко бываем в музее. И благодаря этому увидели такую красоту. Beşalmada kurulmuş sergidä gösterili grafika işleri, angılarının arasında en büük dikkatlıyını çekti fantaziya kompoziţiyası hem natürmortlar. Olga Ungureanu-Parfönova pek anılı nicä Gagauziyada, ölä dä aşırıda. Bitki yıllar o işledi Komrat municipal resim okulunda üüredici gibi. Olga Ungureanu-Parfönova aktiv pay aldı bölgenin hem halklararası ödüllerinin yarışmalarında. O anıldı sergilerinnän Türkiyedä, Poloniyada, Beyaz Rusiyada hem başka devletlerdä. Onun işleri bulunêrlar devlet hem özäl kollekţiyalarında dünnenin çoyu memleketlerindä. Anna Altıyeva, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.